di kandangnya Bapak Ivan nih ada Garut super nih tuh. Gigit Garut lagi nih putih. Datang aja. Gigit Garut, darah Garut nih cocok buat ternak. Harga murah aja nih. Tinggal datang ke kandangnya Bapak Ivan yang ada di Tanjung Jaya, Desa Tanjung, Kecamatan Sukanegara, Kabupaten Subang. Cocok buat ternak nih, harga murah. Super jumbo edit Garut. Ternak